Chwng tini, chwng tini aunty bai kwnwi ang mo thanglai mai chagwi dara nokni. Hingke chwng hingke dara torok hingke mo jaga tongo ta Bhagwan Thakur o. Bhagwan Thakur ni chwng mai chagwi aunty bai kwnwi thanglai le ha. O chwng tei kaisa tongo, bo hingke aro jaga chaya he, aro jaga thulai di. Bo hingke Batiya Boinagar o. Bo thulai di masi chwng aunty bai kwnwi mobile naiwi thanglai le ha. Mwnwi laiwi thanglai tong ha ta. Bo si borok tin jona phai. Hingke tin jona phaiwi si ano swng phai. Norok hostel ni hinwi swng lama kaso. Hingke hostel ni ya he tin bar sala bo si. Ano oro si mwkhango si o Bimol sajak khe si. Ai si bukhuk khuk tisra sra khe sai tong si ano oro. Hingke ang bo jolwi paile ha. Ang bo borok to jol nai ble. Bo si. Tani omo hai khe ba kok salang bo sama si. Borok ano dongkha lai ha. Hingke ba ang bo omono dada no call khaile ha saka. Dada no call khaile ha, tei masa ani logo no call khaile ha. Khaile khe tong omo hai wng tong ha. Hingke sani si borok mobile rok sedi sedi tong tong khe ang aunty tei no omo thangra di hin sai rok la. Dada no naigra di hin sai rok la. Omo phaili ang hingke ang hale si bo swkang ano buphaiwi si ang bo ma bula ha. Ang bo bujak tong ba ang bo ma bunai ni. Hingke masa swkang phai buphai gra hingke ang bo bula ha. Hingke tei masa phaidi, tei masa phaiwi borok kwnwi khe bulai phila, hingke ang kwnwi bai bulai tongo. Hingke ai oro gana gini borok kwbangma tongo, mungsa khaiya, ai nai tongo. Hingke tei masa last hingke londa khe phaila, bo phaiwi borok kwthang kwthang ano bulai la, aphuru khe ang mungsa se khaimaliya. Hingke ulo khe ano hingke rok naidi, omo bai, bokar bai tokmani. Borok borok bujak kha. Yago kaisa tongo, tei oro yakung rogo to tongo, tongo, sep sep wng tongbai, hingke bwsak ukulok rogo nai. Ang khe siya kho, tal khe si boro boro aswk kwbang tong. Oro naidi yago. Boro boro. Hingke mane norok wngko nini tete bai kwnwi norok nini dara nokni mai chawi nokni bara kwcham nok thang tongmani ta tei da? Bara ko. Hingke aro horo simi thulai aro hingke gas rok kwrwi hingke bo. Hingke ulo hingke tete bo omo wngpai ha, bono thang bo kirijak tong ha chwrai, ano nukla hingke bo mungsa khai manliya. Hingke bono ang ani kharwi ang bujak to twi ang bono thangra di sai rwna ta aphuru. Mane manani borok rohor? O dada no thangnai gra di he. Da bo time rok wngkha na bo? Omo ang dada no call khai phuru hingke 10ta. 10ta o. Norok o bunai rok no nwng side sini? Siniya. Hingke kunu mungsa norok kok banglai mung aborok kwrwi ya bole? Kwrwi. Na thangdi phaidi nwng de bono kunu hoi soi rok din kwlang? Kwrwi nang khe ani tete tongo, ani tete ni simi bo bo sigi. Kubui no wngna bole nani dada samani kubui no. Hingke nwng khaile tangwi, nwng khaile tangwi bujak kha ba? O, ang khai to eko bo to sakha, mwnai to sakha, bo ani mwnai no hingke bini daro tangwi bara gana tongmani. Hingke je bo samani abo kubui no hingke ang khe tamkha, bo call khai ori chwngno chwng khe naina thangkha ta. Ang khe to just mana khaina simi se thangmani. Amtwi tamlai kha problem solve khaina thangma ta. Hingke ah jaga o tinjon mansa teisa phai phiro mane chwng borok bai malai kisa kwchang kwchang khe pairina hinwi thanglaima ta. Amo se borok tam sa puila o oi Hedarpur bathak di bathak di ang kok sitra tikhlai chwngno mane rihin ta. Phaidi astabol o, astabol bising phaidi hinwi latha tei borok chwngno rihino puila. Hingke aphuru chwng bathak kha tam kha bai tam kha tam kha chwngma se borok sao bono puila bunai hinwi sao mane. Aro maro phaidi phaidi tei bunai nono astabol bising phaidi hinwi sao. Hingke amtwi khe bini dara soi kha last o khe sogwi bo nijini mane bujak, bujak bo kisa jol nai bole joli bo a wansa no phunui phunui bukha. Hingke ang khe ah jaga mana khai tongo amtwi amtwi kha amtwi khe mana khaimani. Hingke ah jaga wansa borok khoroksa sinai tongo. Mane borok ano sini hoka ta phuru no. Hingke tam Mane o wansa rok bo nwng sini laijak tong ta na? Sini laiya mane borok ano sini, sini narakha ta. Aphuru borok ano sini narakha ang borok no mana khai phuru. Hingke tam kha chwng to pai phaikha mane phaiwi nogo phai pori tong phaikha. Ang to khna exam se tongo. Ang TT college o pori khna exam tongo ani. Hai hinwi pori tongkha. Amse borok tamkha aro mane borok kwbangma khe tubuwi gate gana phaiwi buna bagwi rutuk rutuk phailaio. Hingke ah jaga tamkha borok ani gate bwskango kecheng kecheng wngwi tongkha. Hingke yang dara no call khaio kha, eko borok se wngkha phai tongkha hinwi gate gana phai tongkha naidi hinwi bono call khaio kha ta. Hingke bo sao ini phai ani tabuk tongkha di. Hingke 10 minute ni pore ang borok gate knock khaikha. Hingke ang khe dara se phaikha na hinwi thangwi naina hinwi gate khulokha. Gate khulokmani pore tamkha hingka hingke kok se saslap manliya. Ai nwng bo tong hinwi simi swngo ang kunu phano saliya mane sai manliya. Pura ani ko kamchwlwi o gwdna o romwi direct sotonwi phari phataro phataro hinwi char pach jona khe miliwi bumang bumang naiwi ko. Kamchwlwi kichik thangkha jotono ses. Or jaga bo iko tam bai jan rwkha saimanliya. Thwi phaijak yango bo yok tongbaikha. Amtwi nini bara nogo thangwi da? Ani bara nogo phai buphai. Da borok le bahai khe nini bara nok sinika? Abo borok ayang phaimang phaimang khwnawa, mane a jaga o yango sing khwna, yango sing khwna hinwi sanai abo hai hinwi kisa khwnama hai. Mane nini logi logi rwtha thang khwna abo hai da? Logi logi bolte amorok I think mane kebo saiman khwna abo hai ta. Chwngbo to exactly saimanya tamo khe phaikha. Tamo khe borok kebo sinai borok tongo. Kebo nuknai, nuknai tongo chwng biyang thang biyang phai. Amtwi khe phai ano buphaikha. Pora aro borok 15 theke 20 jona tongo wansa rok. Kunu phano saslap manliya. Ang aro ani langma bai khe banchirwi man hinwi kunu mote khachigwi yang phaima phaisu. Mane nwng bahai khe nokni nongkhor mankha ba? Nokni nongkhor mankha khe mane dara phaikhna hinwi borok gate nok khai hwnkhe ba gate khewri gana hinwi phaimani. Amse borok se bachajak aro 10-15 jona. Buna hinwi ta heder put heder put tumini tumini hinwi. Hwnkhe o je borokno mana khai borok khoroksa ano sinar kha hinwi ang phaising samani. A borokno puila sawi komo bo tongo hinwi sao ano. Khe ulo khe bo amtwi amswk samani logi logi sa ano haino romwi bulaikha. Ulo khe bo mane a borok sai tongkha bo buya buya hinwi. Tobo se borok bulai tei thakliya. Ulo khe ang kunu mote khe ani oko banchi yang khari phaikha ta. Tabuk norok oro o SPS o phaimani nok tabuk tamo nai sadi bokni bagwi? Chwng to bokni bagwi borokni je chaya khlaimani abono gosong tei future o tei amtwi tangthung. Naidi kwbangma chwng nugo abo hai. Chini borokni sakao attack khaijakmani chwng simiya. Amo tabukni simiya kwbangma. Chwng kunu ukorok maya, solution maya. Borok obo muchung twi se khai tong chwngno. Chini borokno nai simaya borok. Borok muchung twi se khai tong, jate omai tei tangthung. Abo chwng naio. Tai obono twi boni je club, borok to jekunu kaisa club ni borok nai. A club ni borok rokbo daityo nathung borok. Borokno romwi swngthung, tai borokno gosirthung je future amtwi tangthung hinwi. O patimung le je club rok le saide mankha, norok jada janokha? Club chwng to kunu club no sajak ya kho. Tobo khna kha je chwng to Lal Bahadur Club gana tongo, Lal Bahadur Club ni borok rok kisa a jaga ni secretary rok kok salai kha hinwi khna o. Saiman bai kha na? Saiman bai kha hinwi khna o. Hwnkhe norok khna rok thangwi le club rok bai malaina rok wada wansugwi tong? Malai, malai chwng sanai je wngmani sanai chwng jotono kubui kok sanai. Plus borok ano je bui homani tei kaisa kok tamo ano se drugs chao hinwi borok ano bui rohor kho. Amtwi ni kok sai tonglaikha. Main gotona borok bujakmani abo khe bo area, bo club ni area. Abo hwnkha khe a club hwnkha khe oko Astabol Butturia a gana o. A tam star, full star club nai. Vehicle office. Vehicle office. Mane Butturia a jaga ta. Abo to a club ni area no khobjak nai. A jaga borok bujak ta. Khe nwng hwnkhe mana khlaina thangmani se na? Mana khlaina thangma se ang borok. Ang kunu se kwrwi. Para digini dada. Hwnkhe tabuk norok oro GD entry khlaikha? GD entry khlaikha. Nini mung hwnkhe? Ani mung khe Bolendra Reang. Reang khai nini mung khai, nini khai? Phulbar Jamatia.